paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nadamag mo ka din anatay nila kay Duro di tadaya ang kail. Kaano pa'y? Nakadamagam. Isumutimbaga ni Jose akaruba da. Anya ka no ti impatay na? Nasarakan da ka no asan nga umangangas iti dana. Ay, ang mga no cardiac arrest mo't. Nalipatan nakit ni ati mangas ang kail. Saan man mo't arabak warong? Ay, saan ko mo't ngirabrabak ang kail? Imbagak lang matipod now. Nakalungunon mo no mapandapay lagu matang itilungon na. Saan ko mo't ang nadamag da ang kail? Ala? Basta impadamag ko lang, tinadamag ka. Kakadimot makilamay inton rabe ay ba daw? No dagasin na laki din ni parenting Dagasin na ka. Nga main takrut day jay amapan itinatayan no awan kadwana. Kahit umay kakadimait no may nimbari banang. Ay katun ngam agawid tayo adagos San tayo nga agbayag, tama iparit kanyak tagpuyat. Ay agbati ka lang aruday. Daras kantuman at darasin. Diyak kay tagmay-may sa ditaw. Adamo ni Mariba ng akadwa kinchay. Umay siguro mo ni kagawad ko anang kadwayon tao. Nagado ti tawang kail. Agasong nga iti kapi nga isave da. Ay, mangtagta iti tulong tatapno ada inayon da nga igatang iti pagkapay. Ala, intay di unag. Mangtagta iti tulong. Sa nabalik ni Banang. Napan nakiistorya kadag iti pada na ababakay. Unang kail. Intang arudain. Naangay day ti amiteng. Tapno dagiti kayat na ti tumulong no adda matay. Isong mati matulungan no isunto ti agminatay. Kasanungay ti aramiden tayaw maray. Mayat nga agpayso no adda kasta. Panagtitinulaw. Dagiti membro no namatayan. Agbayad tayo iti 50 pesos. Ti makolekta ket ited iti natayan. Dakkel ama itulong dayta iti nagminatay. Aywun maray, talaga amayat. Makatulong tayo iti kabaranggayan tayaw no kasta ti aramiden tayaw. Nasken nga rod nga adda madutukan nga opisyales amang tengel iti makolekta. Ken tapno adda met mangimanihar. Ay kagapot ta sikat ti nakapanuno maray. Ay katsikan ati mangidaulaw. Kaslasikan ti mangimanihar. Mangala kamutin iti kakadwam makatulong ken ka. Ano ito nagmimitingan nyo yung barangay hall? May papan iti panagtitinulong tayo abo marangay. Kanya tulong day ta? Ada ka di may tulong da kanyak? No may saka amimbraw, agbayad ka kada adda matay. Tulong mon iti masignan. Inton si kamot ti awanan gasat, si kamot ti matulungan. Mano ti singiranda ka da mimbraw? 50 pesos. No maurnong amin, iso ti maitulong iti agminatay. Nagdakalang ngay day ta 50 pesos. Kasanaw no awang kwartak no may dagsingel. Kapilitan nga iremedium tamay saka ka nga rod amimbraw. Ay madinsa day ta. Nungay ado ta gigid na namatay. Manungay ti bayada. Umanlugog ka kaditi binuangay ni Marijuana. Panagtitinulaw. Ay, kato na paray. Makatulong tayo, ti kabaranggayan tayo, ngagminatay. Ay no siya, diyak kayat. No kanayo ngay nga damatay. Pangala nga iti pagbayad ka. Sanda ka mo't apilpilitin na kumapang paray. No di mo kayat, di saan laang. Nga madaka di tulong nga maawat ka, no nituyang ko ti awan gasat na. Ay, saan mo anam namaan Ta saan ka mo't nga rod ako mapang? Di la membro Uray sa anak ko mamembro, kit tulungan da. At itunulong nga rod ako na yaw. Ay, daya mo't kasta. Kaya't matulungan da ka. Ang di mo kahit itumulaw, kumapang ka pa'y Tata, adadwa nagiddan api musay amin bro. Agbayad kayon. Kanya, dua manay. Paya nga giddandamat ay, kit awan kwartak.
Kat anyangay nga rod. Ay, inton maminsan ako nga agbayad, tawan pa'y kwarta. Masapol nga eremedyoyo. Tamasapol ang maitatitulong itinatayan, sakbay ang maitabon, tata. No adda ati may remedyo. Aguray da, ingga na nga adda kwarta. Umay kayon to agbayad iti barangay hall tata. Saan akong nga agsubli dito, itain maya motoy. Imbag ta na sabat kayo, nana. Nagapuak dita balayo. Nagbayad ka din ni Badong ka o basang? Awan ka no kwarta na, nana. Apay ka no ngaming aggidan dagita amatay kat awang kwarta na. Adamot kwarta na nga inted ka. Apay nga'y adi na intag. Imbaga, nga umay nanto bayadan iti barangay hall. Maala siya kung timang tay basang. Pasinsya amon ni Tatam Abadong. Saan ngamin ang makauawat? Intun sumaron no, nga umayak ag singer, da kayon to ti singer ak nana. Saanon ani tatabadong? Maala, dalatakan ka day tabasang. Iso na laang, takan ayunak nga adda ije bangkag. Nakasingir kayo ka din ako liktors, tain tayo itad titulong iti masagnan anatayan. Ada nagrigat a singiran, nana. May sadita ni tatabadong, di na kaya tiag bayad. Pudno day ta kagawad. Mano ka din anatay, ti saan na nga intad titulong na. Dahil tanluan na uday, di na pa'y intad. Unay mo ni Tatabadongan. Damagag tupay, no bayadan nanto. Tano saan? Ikatantayon amin bro. Ay naimbag ta nagkita tamaray. Apay, di mat kano kayat ni pare Badong ti agbayad no adda matay. Saan ka di manan ang nagbayad, kapitan? Kanayo nak ngamin ijay bangkag may. Iso ati madandanon ti para singair, taiso ti adda ija balay. Di itanda nga ron kano titulong itinatayan kat adda kurang. Sinupusupan min tapno makomplito. Kasta ka day, kapitan. Mala, tamapanak to kin ni Marikwanang, takitaag numanupay ti saan nga inted ni Badawng. Apay nga min akas jay ayan ni pare Badong. Kat saan mo't adakas ti tumulong. Kadag iti ka baranggayan. Ay na, pasensyaan yun, kapitan. Bayam, bagbaga akto, bareng agnakaw. Ay, Badawng, apay aya, di mo bayadan ti pagrubengam no adda matay. Agbayad akto Ang maurnong mga raud. Ala, ingka agbayad. Ta sinupusupan ka na ni Marikwan ng tirumbang abayadam. Nay, binayadan da bagaya may. Ay, kabayaan mo na. Ayawan na talaga tibayin mo. Apay abaybay am ako nam. Ingka kidain. Adda nagtutulagan. Ano saan ka ngagbayad iti mamilaw. Maikat kan akas miyembraw. No maikatak kas membro, isublida nga ta amin, ngayon baybayad ka, kas tulaw. Asino ko mga iti mangisublay? Jay ka dinatay anang tadanda iti tulong mal. Kasano ko mamay subli tinalpasan na tay? Jay nagminatay Ay na, agbayad ka kiday no adda umagsingir kang ka. Tano si kan tumatag kasapulan iti tulaw. Matulungan kan tumal. Unay lakit ni tatabadungan. Tiwod amang tad iti tulong iti natay. Ay, imbag pa'y nga rod ni Marituyang, tanasaya at ugali na. Mas daawak man kin ni tatabadong. Di na nga tama panunaot, amayat ti tumulong iti pakarigatan ti masagnan no adda minatay na. Kasano nga ta, no isunto mo ti agkasapulan. Ay, di na mapanunot dayt na kagawad. Tila ang pagsayaatan ti bagina ti amuna. Dagiti na ikan iti tulong, kat naragsak da, tadakla katulungan daday ta magastos, kabayatan ti damay. Ay, wen ang kagawad, lungon laangan kat nagnina. Tipay ngay ipakan kadagiti makilamay. Kandad dumapay akasapulan. Ay, wen nga rod, iso an nasaya at dahito'y grupo an nabuo tayo. Makatulong! Kagawad, amom ka day. Tinulad day di kabangibang abarangay tikas iti imbangon nyo apa nagtitinulong no adda matay. Mayat ka no ngamin. Mayat nga agpaiso. No ado ti membro, ado mo ti makulik ta ama itulong iti masaknan.
Pilang maday, no adda tikas kinitata ba daw ang nagrigat nga agbayad. Podno day ta kunama. Isu nga da paglintagan a pinutar may. No ada saan a makabayad iti mamitlo, maikat. Husto na ita. Tapno agnagam tinagrigat nga agbayad kagawad. Danda ni maikat akas membro ni Kabadong. No di na pa ilabayadan ti insupusup ko. Kat addamanen matay ay maikatan. Amo na kanina ita na paglintagan? Amo ni Kabadong. Taimbaga ni Marituya. Agbayad kan, Tata Badong. Ay, nagrigat kakit din asingiran. Agsingsingir kan sa may nga uray awan tinatay. Ingka ije balay da ije laod Madama amalamlamayan ti isingsingirak. Agsasaro no lakit ti matayag. Ay sus, agyaman ka ta saan asika ti isingiran, Tata. Anya, ay di ka man mangirurumain. Ibagbagak laang ti pudno. Masuron ka, no adda matay, tadi mo kaya ti agbayad. Kasanun to, no kasta mo ti ibaga ti membro, no sika ti madano na matulungan. Ay saan man atila matangtangab mo? Pagpilyan ka man, Tata. Anya ti kayat mo. Sika ti tumultulong ita, wano sika ti matulungan. Alaman. Yeah. Adaw ti maragsakan iti imbangon ni Marikuanang, apa nagtitinulaw. Ngem may saka kadagiti narigat kanung agbayad. Ay oray niya kung kunada adita. Apay nga minanang ibuangay dati kastangay. San ka talaga makauawat? Ay, kaasi ka mo. Apay kumakasiyak. Naglalayngan nga mindagita nang ibangon iti kastaya. Panagtitinulong nga raw. Panunutom lang Apay, nukula at amapukawa. Anya nga iti pangalaam kadagiti masapsapaw. Mapukaw ka kaday? Adayag na nayon dito'y lubaw. Nungay kas pangarigan si kamot ti mapukaw. Mabalin aya abalkutan ka iti ulos sa kaikalay di tasiraw. Saan nga itaw dawat? No si ka nga agpaiso ti awanan gasat. Anya nga agpaiso ti aramatek. Ti gatang itilungaon, kendado mapaya masapsapol. Naamiris mo kaday ti pagsayaatan ti binangon da apa nagtitinulaw. Imbag, tanda kayo dito sango ti Tersina, kukumaray. Itaman pa'y, Kabadong. Nakalagip ka nga umay umanlatew. Bayada man dagiti babayada katulong ko kadagiti natay, Marikuanang. Kasta No ada ka sa pulan iti tulong, saan ka ko ba nga agkadkad at tumulong? Wait, Marikuanang. Inlawlawag kanyak ni tuyang kaw. Iso anawata kaw. Nasaya tanaawata mo, Kabadong. Dandani ka maikat akas membro, no di ka pa'y lagbayad. At doon na ira na kwarta may. Iso amang tedak, iti pundo may, kanituyang kaw. Ang mga no, adan tumanindak sang gasat, ngagkasapulan iti tulaw. Kahit awan ti maira na kwarta may, maray. Nasaya at dayta, Kabadong. No kasta ko ba amin a membro, di awan parikot. Good job, Nana Juanang. Mayat timbangon mo aganwat apa nagtitinulong. Si kamot tatabadong nasaya at tanaawatan. Ala sigay. Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPB6. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangan. Ipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ayan na ni Kwarab. Awan tatabadong. Napan manan nagaruma. Anya,
Aram, mawansa mo mga tingkwa na. Barang nga daytan. Walang bukaon. Apay damdamagam ni Chip Kwarog. Damdamaga ka, tada plan-plan mo kay. Ha? Anya dayta plan-planwam, tata. Kaya't ma, tayo ramang kay di planaw. Iraman na kunam. Mayat, dahito yung planaw. Sigurado maragsakan ka. Anya nga min dayta plano aya. Kastoy nay. Tumag ka. Ah. Tayar sa askaw. Ay, unayan. Makakiliti dayta arasahas mo, tata Badong. Wala. Saan ka may bagangay king ka? No saan ka makikay? Saanan anas kan ay arasahas mo? Awan mo ti sa bali makangag. Amom ngay, no dalang kita igid ni parinteng. Amom da jacket na pig sa tiradar na kay. Uray pingaw, di duwala payag niya. Ay, pudno takino nam tata Badong. Jak manamaw. At dan samot anting-anting di lapayag ni kapitan. Mangag na, ultimo arasahas. Apo, Apa nga idakdakat mo day talapayag mo dita didain. ay agulay makamanta dadengdenggag. Anya ayat ti dengdenggam. Agulay makakunak na. Dita pa'y mat dideng ti pagal-alingagam. Sao kala asao. Jak manggag ti dengdenggag. Ti anya aya. Jayar arasahas ni Paribadong ah. Da, anya ayat arasaas na. Mari, anya ka ditikunam akayat mo nga ibaga. Aguray ka pa'y mo't amaray. Tumay timingak pa'y laan. Anya, ay di nakman pagurayan na kasta. Medyo mabainak nga may. Ibagam nga minad, adaya mo't babain mo. Agda ka malagayan dito. Itay ka pa berberugan. Kahit kunakmitkin ka nga umayak dito itirsina ni Marikwanang. Katayan na nga, di papaalaking ka. Naguray ka. Apay maala aya iti pinartakan. Umutang ka na. Medyo napudot pa iti ulo ni Marikwanang. Madamdaman ton nga ibagak day takan kwa na. Anya day tapagin inaras sa asan yaw. Umutang ka na ka. Madamdam ako na, nay. Ay kagawad ko lang. Oh, si kamot gayam, kapitan. Ay pautangam da Paribadong kun ni Marituyag. Ha? Nangag mo dyan panaginin na rasas mi, paray. Kano naggapu ka di taigid ti kalsada? Nangagmaw, kapitan? Ay napigsa ti panagdengeg ko Addan sa mo antina ni kapitan. Naa. Uray aday umangag na. Ore arasas, ti kabasitan ako taon, mangag ni kapitan. Di ka kat agyaman, tagapukin ni kapitan. Nakautang tamanin ijetirsina ni Marikwanang. Apay ko mga gyaman na kingkuha na ngay. Marurudang arag. Pakarurudam ko ma. Anya launay na yati at dahi lapayag na. Tamangag na amin, ultimo arasahas. Apay amasikuran kaya. At dangarod plan-plan way. Ang kasanungay, maramig ka. Kut mangag namut amin, oray iarasahas ko iti sa balay. Anya day taplan-plan wam Ay, kit kalukwan na. Isungaro nga isik-sikrito kay. Agluto akon, inteng. Iso apumanaw kan dita dalikan, Ay. tagaruna kon. Di ka tumanagarita dapay dengdenggag na. Anya ti dengdenggam aya dita ayan ti dalikan. Adayar arasahas ti kalaban. Kalpasan iti ayan ti dideng, dita met itah ayan ti dalikan. Anya nga tati sumarunaw. Ay kat no sa dino ati pakadengegak iti arasahas ti kalaban. Oh. Ay pumanaw ka ditan, no kayat mo ang makaluto ak iti kanunta. Naa. Sa bagay, sa anak pa'y matkit de, amabisay. Ay agluto ka nga raw din. Awan pa'y manangag ko nga arasahas ti kalaban. Mas dawak ka ni kapitan. Apay ang nagpigsa ti panagdengeg na. Ay, katsigod mat akas jay na. Sa bagay, kuna na ababaan iti napigsa panagdengeg na. Manggag na ti plano dagiti kalaban. Ay, kasta nga road ti ibagbagana. Kalaban ti ibagbagana. Awan mo ti amok akalaban na dito kabildatan. Ay na, di mo laam mo maray. Masansan, adagiti nasaya at tao, ti ipakpakita naken ka, kaisuda gayam ti kalaban. Kahit,
Asino ngay nga ta, dagita. Ay, kat ni Kapitan ati makamaw, taiso tinapigsa ti panagdengeg na. Ay, sapay planok nga aglon. Ang agungat-mat ni inteng no aglonak. Kat isikretom Ay na, mangeg na, maray. Uray isikreto. Ay awan saan ka makapagloan no kasta, maray? Tangay amin nga arasas, kat mangag di parintay. Kastulangan, darami din ta. Kanya rin ta, tatabadaw. Ag kinigtay talangay, no agsarita ta. Kasanungay, kadyak matamot aggiday. Anya kamutay. Awan serbi mabaraw, ta ultimo agkiday, di mo ama. Day tangarot ti pagkapuyak. Iso siguro ajak makaaram iti balasang. No di mo mo agkiday. Agkiram-kiram kalangay. Ay, day ta ti kabalak nga ramiday. Kinapudno na, iso day ta ti paglaingak. Si putan, ti panagkiday kaw. Dayta. Sungbatan ka matiti panagkiram-kiram ko. Day ta ti sungbat ko itikiday mo. Nagkinawanan tan. Wain tatabadaw. Ayos ti plano. Ay, naglaing ka na nakaawat ti kaya't kung ay bagaking ka. Ayaw! Anya nga'y Kapitan, ada kadibot laang mangmangeg mo nga arasas dagiti kalaban. Ay, awan met nanggag ko. Ay ka nasayat, ano kasta? Ay, mabutangan adagiti kalaban. Kabuteng da ka, tamo daan napigsa ti panagdengeg mo. Ay, mabit lang. Kaslada mangmangag ko Anya day tamang mangeg mo, Kapitan. Kaslada agar arasas. Ay denggam analaeng, Kapitan. Amangan mo't no arasas ti kalaban. Kat kayat da ka kontraan. Ay, denggak analaing. Ay, agulay maka Anya ti mangmangeg mo, Kapitan. Ibagamot Apay ngayon nagkatawa ka? Ay, agulay ka. Agin inarasa as dagiti duaan nang isit ako ton dito tirsinam. Mangeg maoray dayta. Kunada. Apay kano abaak ti aglaklakaw. Ay, naglukon dagito'y ako ton. Oh, tatabadaw. To'y dagiti inalak ejay kulungan ti manok ti karuba. Anya dagita. Itlog ti manok. Sangapulo amin dagitoy. Saglilimata. Ay, di mo nawatan yung kiday ko king ka. Naawata ka apay kumasaan. Manok ti kunak at iliwam. Apay nga itlog mo tayo nahalam ngay. Manok kaya. Kunak man no itlog. Dahil ito'y tirigat na. No panagkiday kan panagkiram-kiram lang ti panagtongtong ta. Ay, Inakarot isubli dagito nga itlog. ay saan na. Ha? Apay nga sublim pa lang ngay. Isuday tan, ti pagguduan ta. Itaman pa'y asaan ka nagdengeg ditayan ti dideng? Wano, ditadalikan? Ay, anya ko mga iti denggak. Awan ti arasa as dagiti kalaban mo? Ay, mabutang da siguro nga agaramid iti kalukwanan na. Ay kat, nasaya at ano kasta? Ay, aga samuta mangko ti arasaas da nga. Awan ti makaaramid iti kasta. Siya only. Ay, kagawad ko nang. Ay, ba mo, dito unag ti bagbagam nga agreklamaw. Wan, Kapitan. Ay, umunag kan. Kapitan! Na, ay. Kasla mo nalukot a pantalon akordoroy ta itaropam. Kasanumat ngamin, Kapitan! Nagado at akawan da! Siyakpay! Kat tinakaw da dagiti itlog ti manok ko! Ay, unay matdaytan. Takawon dati itlog ti manok mo. Wan, Kapitan! Anya nga iti ukupan ti manok ko! Awanan na! Ay, awan na talaga. Ay, asino ti suspitsya managala. Sikaman, Kapitan! Ha! Nangag ko nga ibagbaga dagiti kabaranggayan. Anapigsa ka no ti panagdengeg mo. Apay, di mo la nangagan no asino tinangala? Ay, wala niya. Apay ngay. Anjak mo't inaramid dayta. Anwak
ngay, dagito'y inyawid mo nga itlaw, badang. Nagadulaki din na ya, damdamagi mo. Intunukan, mangag na ka di parinteng. Apay kumano mangag na. Hingga kay dilutan, dagita nga itlaw. Tanay, mabisina kaon. Adaman kalukwan ngay naramid maun. Apay agsaupay lang. Kaya't mo samad ang matiliwanag, kini parinteng. Ha? Kaya guli magkalatan. Ano agtultuloy, ti panangiyawid ko, iti masidata. Ay, dagrik-reklamo ka barangayan tayaw. Kanya ti reklamo na, kapitan. Ada ka no natakaw ti itlog ti manok na asa nga pulo pa'y mit. Ah, nagadong. Ay, amom ka de, no asino tinangala. Ay, sana siya, kapitan. Iso nga ron adamdamagak no amom no asino tinangala. Diyak mo, kapitan. Ay, da ito'y tirigat na. No awan dya chip, tanod ang naturad. Kat, sikaman, kapitan. Apay nga na pinalubusam ang mapanagaram ni Chip Kuaraw. Ah, naawatan tikid tayo ikaw. Kat, awatan mo't nga rod aday ito'y panagkiram-kiram ko. Ambong latan. Mawatak na ita. Naglaing ta talaga, tatabadong. Kabisado ko, ti pa nagkiram-kiram mau. Kat, mapanta ka rodan. Ay, katwa na. Mala, tumader ka nitan, tamapantan. Ay talaga nga agdwa-dwa ak iti panag na ni pari ba daw. Agdwa-dwa ka. Tapay. Kasla dama di apagturungan nagiti saka na. Apay, awan nangeg mo nga inyara saas wenno imbagana. Ay, awan ba? Na, kimapsot nga ruden ati panagdengeg mo. Aha? Apay kumapsot ko no kabayatan alumaklakay. Pumigpig sa ti panagdengeg ko Nay. Ni ba't pari ba dong? Kasla ada si imanda iti may sabalay. Kita Ay, kunakon kit. Talaga nga dadakes a plan-planwan na. Ay, tinasaya at si putam amin agaraw na. Ay, jeman at ti parak. Yawat mo man. Na, nangikabilam ayamanan. Ipabirok mo manen kanyak. Tapno masiputak ti garaw da pare ba daw. Jak ngamin unay masiputan no awan anti parak. At dansidan may kinituya kaw. Kawitan ko naman. Ay na. Saan ka pa'y ngagkatawa akas tatabadong? Ha? Tapay asan? Kit naglukmag da ito natiliw mo aman. Kat no paggudwan ta da ita. Ah. Kasano nga gudwan ta? Anya pagguduan nga ipagbagamay. Kaya't mo asawain. Nalipatam dyan nagkinaawatan ta itay. Adaya mo na kinawatan ta. Hindi ngay nagkiday ka kat sinumbatan ka matiti pa nagkiram-kiram ka. Ay, awan malagip ka. Mala, agawid na ka. Ine. Saan ka pa'y ngagawit tatabadong? Igudwa anak dita tiniliw ko amanaw. Ay na, jak mabirukan jay antiparam. Ay, tilan tumot ngamin pangidisdiswam. Ay, awan na talaga? Awan ko naklangarudan. Ay. Ay na. Ay. Ha. Uy, adamang manggag ko Na. Oops. Apay nga rod, adi talamisaan man ng tipagdenggam. Di ka na tagare. Op. Kapitan. Ha? Iso, tinanggag mo. Si kangag peso. Umay ko ireklamo ni tatabadong. Ang tabasol na kanya. Ha? Anyak basol na. Siyak tinakakasya ng kamkamat iti manok. Hindi nyawat ko kinkwana. Intaray na nadagos. Na. Iso dagayam ti agal-ala iti manok. Ay, sugayam ang nakita kay adwa ka ni pare ba daw nga agsisiim di ta kaaruba. Pinilit na klaang ni tatabadong. Na. Ay, inak sa tiliwon akas lamanok day di akong pare ta ipabalod ko. Matiliw mo ayamat akas lamanaw. Ipatiliw mo, kapitan. Iso tinang isuro kanyak nga garamid iti kalukuan. Ay, agtal na ka. Tamay sa kamay. Laklakayan kan. Ngam agpaisungsong ka pa ilang kan kwa na. Apay, awan bukod mo apanunod. Adaya, basol ko pare. Ada! Ha? Nalawag ang nagala kayo iti manok ti karuba. Ay, naminsan lang mo daya pare.
Sika pa siguro tinangala iti sa nga pulong nga itlog ti manok ti kaaruba man niya. Ano nagbingayan may kini? Ay, umay katiliwan ta ipabalot ka. Ay, saan mo ta, paray? Heh, Kasi nakadiya. Ay, tuyang! Labdam man ni parenteng. Tapos saan nakatiliwain? Labdam! uray lapdan nak. Ah. Tiliwan ka. Paraw ka ba? Di ka umasasinig kanyak tatabadong. Ah, Amok adakes maninti umay mo ibaga kanyak. apay akabutang nakmiteng baraw. Una, tapakay sagbakan mati amom. Ah, Umadayo ka. Adaywan nak, dakes nga espiritu. anya? Ay na, tatabadong. Saan ngamin anasaya at tikasta nga arami? Ngam sakbay na, kayak mi man nakablawan itinaragsak a panagkasangay ni Kyle Ignacio dita BGH compound. Ala sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, ada ka gaya man paray. Wen paray, imaya ka dagos ito balayaw. Tembilin mo kani kwaraw nga umaya ka dagos. Uwin. Imbilin mo pa nga lag na ito'y panabaskaw. Iso nga inasak pa sa akin may. Ay, na, talaga natulnog ka, paray. Ay, uri man manuti kumparik no kasta. Anyaya ti paramid mo kanya paray. Ay, umay ka, paray. Sumurot ka tayo pakitak ti paramid ka. Amumot kanya akong paray. Talaga natulnuga ka kong paray. Ay, amok dita. Iso nga ron, pinayaban ka. Apay nga ta, Maray. Wen nga rod maray. Apay nga ta. Anya nga ta ti ar-aramiden da kapitan kan kabadong di ta igit ti kalsada. Day tama nga rod ti burbur tsa kanyak maray. At damot nakasalikad a panabas ijay sikat ni kabadong. An-anwen na nga ta. Ne, kitaem, ada itudtudo ni kapitan. Anya nga ta ti tudtudo na. Ada pagtungtungtungan da. Ti kunam kiday. At damanen ipaaramid ni Kapitan kin ni Badungkaw. Anya ngay day ta nga ipaaramid na. May bayan tayo maray. Saan tayo nakitaan? Anya ngay nga ro ti kitaan ta. Day man nasikugan abaak. Ah, Isuka da tamagmag na. na. Apay, awan la sabalin a makitam, a mabalin a pagistoryaan ta. Day tapay mo't padak abaak. Ay namaray, saan arumbang amasaktan ka? Ta saan mo't asikaday ta? At pamunti sa ba? Pitun paray. Day taman na Ay, nagkadua. Talaga dadakkel pa tibungan na. Kahit gudwa-gudwa kan. Gudwa-gudwaan nga. Ay, sana ya. Kunak ano pagbibingayan tayo. Ay, saan? Ay, bagkata mo tinataba masaba. Kahit pangipanangay paray. Bagkata ta surutan na. Enteng, apa dito'y saba, dito'y kusina. Ay, dayta? Wen, nangalam iti daytoy. Ay, saan kalatan nga agtagtagaray? Na, mas daawak ngamen. Taawan mo't mulam asaba. Ay, nalaingak nga agdiskarte ba nang? Iso nga imada ti bunga ti saba dito'y balay. Na, ison samot daytoy jabagbagkatan ni Pari Badong. Ay, nakitap? Wen, nakitak itay ni Kabadong nga dabagbagkatan na asaba. Ay, kunak no di mo nakita ah. Nakitak pa'y atiniba ni Pari Badong.
Ay, no ada agdamag. Ibagamlatan nga awan nakita. Na, apay nga aglibaka kat nakitak nga road. Ay, aguli makan. Di mo pa'y kaya nga dakanin tayo asaba kadakwaraw. Ayan na nga, bingay mo sa baba daw. Adaya mo't bingay ka. Na, apay nga awan, kano nakita mi kin ni Marikwa ng at tinubam di saba. Way, yung patibakan niya ni Parinteng. Kalpasan na, binagkat mo nga inyaway, di niya balay da. Way, dahil sutibilin na. Na, rumbang kumaa nga imbingayan na kamag. Ay, oras sa anay. Ababay mo ta. Kano padpadaan, tayo nga agkakaruba da itasa ba? Tanumaloaw, pagbibingayan tayaw. May amon na kukulang ni Parinteng. Ay, saan mo't ang mabalin ah? Kukuha na lang. Dahil suka nga ron, ti Kapitan. Awawatim lang ta. Maribanang, adaman laang damagan ni Marituyang ken ka. Nay, anya day ta aya kukumare. Si kaman langan Marituyang ti agdamag, tamas naturturod ka. Damagan may, no apay abinukbukudan meten ni Kapitan di papaluumon tayo asaba di taigit ti kalsada. Ibingayan na kami kumamot Ay na, kat no day ta ti ibagbagakken kwa na. Ramanan mimot at ibunga day ta asaba. No nasamit, wano saan, wano na alsa maray. Sigurado anasam eh. Niinting man. Kayat na, kukwa na laeng. Sapay ni badong ko ti imbaon na anang teba. Ay, Ibagbaga dagiti nakakita ama naging bubukod ni Badong Mau Marituyang. Oh, makita yu day ta. Ni badong ko itang tidakos, imbes ani Kapitan. Enteng, an-anwem ngay day ta nagado asaba. Saan mat ang mabalin asidaan? Angkay, nagungat samot nga anday. Jakpan amukan ko na. Anya saan mo nga mo? Na, Awan ti sidaan. Isu na pudot ti ulaw. Ha? Isumot lagayam nga amin nga igaman ni anday. Kat uray lama ipurwa. ay, kwaraw. Umasidag ka kanyak. Apay angkay, Umasidag ka ta aday pagak. iba ka mo na. Na, apa nga katawa ka? Makikiyak di tara sa has mo angkay. Naawatan ti niya rasas ka. Unang kay, nawatak. Nangagmuan na lain. Unang kay, nangagaw. Anyat araramidem ngay. Ingkan Unang kay, inakaon. Na. Enteng, sa dino tinangibaunam ka ni Kwarog. Ah. Apay arimwar matan. Ay, di ka man natagari. Inton agsublay. Adan awit na asidaan. Angkay, Adakan. Nagbikan. awan natiliw ko ang manaw. Apa ngay? Kinamat-kamat ko jay manaw. Hindi kwan, tiniliw kaon. Nangaroon ngay. Kilat ang nagparangmot di aking kukwa. Ah. Agung ungay. Ay, nagtakrot kan. Tiniliw mo ko man sa mo intaray adagos. Nagnerbiyosak mata ng kail. Isu ati maraya kon O, naikan. Kunak man nun naturad ka. Naturid akiday, ngamsan itan. Ha? Naksayanan ti kinaturid kaw. Nadamit ngamin igam na panabas di lakay nga akin manaw. Yay. Narigat ti matagbat. Sapay agur-uray ni antim iti lutuan na asidaan. Sa balilangan ti baon maw. Naturad ka ba't pari ba daw? Katuan mo ta. Naturadak. Hay, ni Kwarog tinatakrot. Siyak, agnanayo nak anaturad paray. Uray na ipasangom kanyak dagiti nagdadakkel a buhaya sa anak ang mabuteng. Hay, ay, grabe mo titurad mo. Adaya mo't atras sa kakalaban. Biliba ko na. Sigod ngamin paray ang naturadak. Ay, testingin taman no, naturad ka mutlaan. Ay katuan na. Ibagam, no niya taramiday. Aing ka man agtiliw iti manok. Jay dakkel ka nalukmag. Ay talang, Ay, uwan, dito lang. kahit itan. Ay, uwan na. Panagnagaking ka, ti kinaturad ko paray. Urayan nak dito, ta isang pit ko yung manok ang matiliw ka. Papanam, tatabataw. Panagnagaking ni kumpare ngayon tayong ang naturadak, warag.
Kasano nga ramidon day ta? Mapanak ag tiliw iti manok. Agtiliw ka iti manok. Wain, mala. Inakaw, tamapanak man mang, kita iti tiliwag ka manok. Nay, apay nga ito tiniliw motlatan ni Kabadong jagjag-jaging amanok. Naglaing ni Badong kung agtiliwan niya. Na, naragsak ka? Kas makita mo, Maray. Uray lakay ni Badong kaw. Kabailan na latat agtiliw iti manaw. Apay, di mo damagan, di tabage, Maray. Numanok yun, di tiniliw na. Kay turay man damagak dito'y bagik, Maray. Jak mo masungbatan na. Kan apay at tiniliw na? Si Daan mi siguro Kukwayo ay di manok. Ay na, nakakulong amin dagiti tarakan mi amanok, Maray. Kat apay nga rod at tiniliw na, di manok. Damagak to day takin ni Badong kaw no agaway. Ay, agruwa mo day taabadong mo Agalamutan iti saan na ako kwa. Ay, agyaman na pare. Thank you very much. Ay, basta si ka pare. Awan ti saan ko nga ramidain. Anya, bilib ka kanyakan. Ay, bilib ako na talaga. Talaga ang naturad ka. Kunaking kakay. Itatanayawat mo ti agpaparaw ang manok. Agawit kan. Mala, agawit ang arudin, pare. Aguray ka. Agyaman na ka. Ha? Gapukan ka kat adasidaan mi kanibanang. Hangam bilib ka talaga kanyakon, pare. Ay, perme. Bilib ka talaga. Kuya, bilib kanyakaw ni Parinteng. Ayan gay tiniliw mo amanaw. Hintad ko na ako ni Parinteng. Isungag bilib kanyakaw, tuyang. Hintad mo kan kwa na? Imbaon na katiliwag jay manawag tapno panagnagak ang natureda. Kahit inaramid mo man. Ay, kuwi na. Pinanagnagak nga ron ang natureda. Wan, napanaknakam anaturad ka. Ngam dakas mo ti imahim ka dagiti tattao ang nakakitakan ka. Ha? Ay, ada nakakita kanya kaya. Na, kano pag-istoryaan da kan asika, kat agtatakaw iti manok. Anya? Ay, isa na mabali na. Sinurot ko lang matibili ni Parinteng. Maray, agrekreklamo jay lakay nga kinkukwa iti manok at tiniliw ni Badong Mau. Ay, saus, kunakun ka. Apay nga men, abastalatan agtiliw iti manok, asaan namot ako kwa? Imbaon ka nung arod ni Kapitan. Anya? Problemak ita no ireklamo da talaga ni Badong Kaw. Aywan, napan nagreklamo jay lakay, iji barangay hall, Maray. Ni Kapitan at yakim basol, Maray. Kano imbaon na ni Badong Kaw. Kasanudaytan, Inteng. Nagreklamon di akin kukwa iti manok. Ni pare badong ti sumungbat. Kat no si katinangibaon kan kuwa na. Diyak aminin asak. Apay nga aminak ngay. Di ka lang mabain iti kasta nga aramid mo. Oho. Apay ang mabain ako makit makasidsida nga ron iti manok. Mapan ka kano iti barangay haul. Mapankan, Inteng. Inton bigaton. Mapan ka, wano saan? Ay saan? Apay apilitin na kamapan o diyak kaya ti mapan. Kuwarog, Abayantay. ing kaalaan jay balunat ka. Wanantay. Ay saan ko raw? Mapanak iji barangay hul. Inak ko man alan ti balunat kay. Saan? Saan? Nasakit ti mabalunit. Amok Ay, ingka ni Jay Barangay Hall, Badong. Papayaban da kay Jay. Ay, aguray ka mo ite. Aldawon, kababain no paggurayom dagiti o opisyal ijay. Ay, yan nga tayo, tibagada kanya. Na, damagampay lang. Siyempre dagiti basol ngay nararamid mo. Ay, imbaon naklang mo ni Parinteng. Basol yo adwa. Kasanungay, Kapitan. Kat si kahamot ti itudtudo ni Kabadong amang ibabaon kenkwa ng agaramid iti maday. Pare badong. Ay, talaga mga imbaon naklang, pare. Kabadong, mabalin ka di nga ito dumanon. No asino tinangibaon ken ka amang tebba ijay saba ken agtiliw iti manok. Ni nga rod Parinteng. Na, Ni Parinteng. Awanan di sa balipay.
Sika kano talaga, kapitan. Ha? Daman nas kinamadusa dito. Ay. Awan sa balay, no saan na dayta, kapitan. Na, Katwan talaga. Ngam adamot sungsong batam kabadong. Ha, Ammom adakas, inaramid mo pailaang. kaya't kulaang mit apanagnakan ang naturedak, maray. Dua kayo ka ni kapitan nga adda sungsong batan na. Ay, Ay. jak surutay na giti. Baga na ito akong parek. na. Kastoy mo ilagayam, ti maganap ka. May babainak pa. Ay, kuha, paray, kastunay. Ay, agpakawan ka ije nakabasulam. No kastakit, agpakawan ka mga rog kanyak Maray. Una, day talagayam only. Saan lang agpakawan ti aramiden yaw. Naska nasaan yun nga ulitin ti inaramid yaw apan nagbidawt. Ay, umanugot ka iti singasing ni kagawad ko nang. Ay, kituwin paray. Ay, Kapitan Kentatabadong. Nadaydayaw kayo, no ti pagsayaatan ti barangay yo, ti aramidan nyo. Asaan kat akalukwan? Ala sigay! Diton tinagdibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawen. May sapay, asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.